martangyang mahita. Mauliati puji-pujian hupasahat kami tuho Tuhan. Dengan nibasam mangaleho dihami hahipason sa roditikyon. Naik pakulingamu hami marhiti hatam. Ajari hami pargugui laho mangulahosa di bagasan ngulu nami. Amin. Hatani di bata turpuk sadario dihita. Iman atar surat di Pangukapod 20 sada ayat 4. Jadi apusan di debatama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida. Dangadong bihamatian nangar sakni roha. Nang angguhangguk. Nang nahacit. Dang disibe. Ainung ngasalpu na parjului. Dan ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka. Dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan, atau ratap tangis, atau duka cita. Sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Olat nido sahatna. Hamakadongan saha porsiau di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Debatado mangapusi ilu-ilu niaka na porsea. Tuhan akan menghapus air mata. Di simada bujol matu bagasa dosa. Songgop mahamatian. Roma akasi taunon. Meragam makana masa di bulus jolma. Ido ubay didok di Roma onom ayat 20. Upati nuhor ni dusa duha matian. Alay basa-basa di debatado hanguluan saliling nililing na. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhatay. Hobardoi Tuhata ni debata. Dina di paujak jolmana parjului di Taman Eden. Di nganan hasonangan. Dipatihi debatado nasida. Didoggo asa diraduti tona dohot patik ni debata. Dang jadi panganommo sian parbue ni hau na di parsitongan ni porlahi. Sadari di pangakosiani saina mate maho. Manibil dojol mai sian hata ni debata. Giahat dojol mai dinatabu. Ay dinarosi bolis mangela-ela. Lupa do nasida di tona dohot patik ni debata. Gabe di patu jolo do. Hata ni sibolis. Ujungna. Di palau debata nasida siani. Alaidang lomo rohani debata sibolis mangarajai jolmana tinopa ni debata. Di sidoro debata di bagasan Kristus. Di sido tarida balga ni holong ni rohani debata.
Immanuel. Di palua jol masih dosa dohot hamatiani. Ibana mama morsan dosa ni portibion. Monang do Jesus maralohoni saluhutna. Talu do simbolis. Jala manangise na porsea di Tuhan Yesus. Ido na boy monang. Ido na boy marpakirimon. Ido na tuk marhaporseaon. Laho managam hasonangan na manoktong na pinaradi ni debata. Tutu saliling mangulu hita di hasianganon. Naikon adupata do ragam nyaka na masai. Naiko bolusota do hamateani. Naiko tumatangis do hita. Tarilu-ilu. Marsida ngolon. Alai maka porsiai Tuhan Yesus. Dak kamatean ujung ningolu ni akan aporsea. Dak sitaonon ujung ningolu ni akan aporsea. Dak tangis anggu-hangguk ilu-ilu ujung ningolu ni akan aporsea. Haroroni Kristus na padua halihoni. Disima sikop jalo ota. Disima sikop jalo ni akan aporsea. Imanani dokna diturpuk sadarion. Apusan ni debatama ilu-ilu nasida. Dangadongbe hamatean nang arsak ni roha. Nang anggu-hangguk. Nang nahacit. Dangadongbe. Ainunga salpo na parjului. Yesus mamorsan dosani portibion. Asadapotan hanguluan. Asadapotan las ni roha. Aka na porsea di ibana. Alani molo piko bolusotai hamatean. Anggu-hangguk. Aka na hacit. Aka parsahiton. Unang madili. Alai pake mai. Laho pajonoko dirim. Asamar guguho mangadupi ragamnya kana masai. Ay dinamonang kita. Jalo ota matupal hanguluan. Na pinarbaga ni debata. Diakan na porsea di ibana. Amen. Martang yang mahita. Mauliati ma Tuhan dihatam pasu-pasu may asamar parbuwi. Margogo hami laho patu pahoca. Hodo natuk mga puli hami. Na mga leho las ni rohan waeng doho las ni roha sugot di hami. Ato nga si roham Tuhan. Sesa dosa namin nagudangi. Marhiti-hiti anakmu. Yesus Kristus Tuhan namin. Amen.